Good afternoon po. Let's all rise to start our novena to Saint Padre Pio. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Saint Pio of Pietrelcina, together with our Lord Jesus Christ, you were able to withstand the temptations of the devil. You suffered the beatings and the oppression of the demon of hell, who wanted to have you abandon your journey of holiness. We beg you to pray for us so that, with your help and the help of all the saints in heaven, we will be able to find the strength to overcome sin and evil, and to persevere in our faith until the day of our death. Please kneel. Efficacious Novena to the Sacred Heart of Jesus. O my Jesus, you have said, truly I say to you, ask and it will be given you. Seek and you will find. Knock and it will be opened to you. Behold, I knock, I seek and ask for the grace of. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, if you ask anything of the Father in my name, he will give it to you. Behold, in your name I ask the Father for the grace of. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Encouraged by your infallible words, I now ask for the grace of. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O Sacred Heart of Jesus, for whom it is impossible not to have compassion on the afflicted, have pity on us poor sinners, and grant us the grace which we ask of you, through the sorrowful and immaculate heart of Mary, your tender mother and ours too. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, of your eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus.
O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, Saint Joseph, foster father of Jesus, Pray for us. prayer to the intercession of Saint Pio of Pietrelcina. Dear God, you generously blessed your servant, Saint Pio of Pietrelcina, with the gifts of the Spirit. You marked his body with the 5 wounds of Christ crucified as a powerful witness to the saving passion and death of your Son. Endowed with the gift of discernment, Saint Pio labored endlessly in the confessional for the salvation of souls. With reverence and intense devotion in the celebration of the Mass, he invited countless men and women to a greater union with Jesus Christ in the sacrament of the Holy Eucharist. Through the intercession of Saint Pio of Pietrelcina, I confidently beseech you to grant me the grace of. State your petitions. Amen. Please rise. Let us pray. O God, you gave Saint Pio of Pietrelcina, Capuchin priest, the great privilege of participating in a unique way in the passion of your Son. Grant me through his intercession the grace of, which I ardently desire, and above all, grant me the grace of living in conformity with the death of Jesus to arrive at the glory of the resurrection. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Prayer of Saint John Paul II to Saint Pio. Teach us also, we pray, humility of heart, so that we may be among the humble, to whom the Father in the Gospel promised to reveal the mysteries of his kingdom. Obtain for us the eyes of faith that will help us recognize in the poor and suffering the very face of Jesus. Support us in our hours of trouble and trial, and should we fall, let us experience the joy of the sacrament of forgiveness. Teach us the tender devotion to Mary, Mother of Jesus and our Mother. Accompany us on earthly pilgrimage toward the blessed homeland, where we too hope to arrive to contemplate forever the glory of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Please kneel. Litany. Stay with me, Lord, for it is necessary to have you present so that I do not forget you. You know how easily I abandon you. Stay with me, Lord, because I am weak and I need your strength that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you, I am without meaning and hope. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you, I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, so that I can hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you evermore and to be in your company always. Stay with me, Lord, if you wish me to be always faithful to you. Stay with me, Lord, for as poor as my soul is, I wish it to be a place of consolation for you, a dwelling of your love. Stay with me, Lord, for it is getting late. The days are coming to a close and life is passing. Death, judgment, and eternity are drawing near. It is necessary to renew my strength so I will not stop along the way. And for that, I need you. It is getting late and death approaches. I fear the darkness, the temptations, the dryness, the cross, and the sorrows. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me, Lord, because in the darkness of this life, with all its dangers, I need you. Help me to recognize you as your disciples did,
at the breaking of the bread, so that the Eucharistic communion be the light which disperses the darkness, the power which sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Jesus, because at the hour of my death, I want to be one with you, and if not by communion, at least by your grace and love. Stay with me, Jesus. I do not ask for divine consolations, because I do not deserve them. But I only ask for the gift of your presence. Oh yes, I ask this of you. Stay with me, Lord, for I seek you alone, your love, your grace, your will, your heart, your spirit, because I love you and I ask for no other reward but to love you more and more with a strong and active love. Grant that I may love you with all my heart while on earth, so that I can continue to love you perfectly throughout all eternity. Dear Jesus, Amen. May the Lord, through the intercession of Saint Padre Pio, bless us, protect us from all evil, and bring us to everlasting life. Amen. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kang sa imong pangataman, sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo, digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan, na nag-aantabay, kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi, na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Di kami naging marhay na paraataman, kan sa imong linalang. Daimi nasabutan, asin na utob, an sa imong kabutan, na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan samong mga salang gibo, asin ngunyan, namamatayan mina an padusang balik, kan samong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan, kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran, kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamiibi mo kami. sa ngarang kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Isabay man yato sa satuyang mga pamibi ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat, dulot Cansales family, ni Mr. and Mrs. Rose Garcia Noarin and family, for the good health for my family, ni Ed Maranan. Pasasalamat ni Christian Federio and family, for the gift of life ni Jean Del Rosario. Asin pasasalamat man ni Francia R. Armero, and Can Bueno and Manggaliag family. Special na mga kahagadan. Hale sa Sales family. Petition to pass the Philippine Board of Radiology examination.
Hala Esangilo family. For fast recovery and good health and success in career ni Ryan Ricuenco and family. Special na kahagadanin sarong anonymous, asin for the recovery of Salvacion, kan Bueno and Manggaliag family. Asin para sa kapahingalo ang kan mga minasunod na kalag. Ki Alberta asin Constancio, kan Hefty family. Ki Maricel Fe, kan Sardinias family. Ki Jose, Virginia, Manuel Sr. and Teresa, kan Espartines family. Ki Milagros and Francisco Jr., kang Rinion and Loria family. For All Souls, kan Sales family. Ki Arnel, kan Saturnino family. Ki Efren and All Souls, kan Acosta and Resco family. Ki Oscar, ni Nida Lusuegro and family. Ki Anita, ni Raymond Mendivil. Ki Grace, ni Raymond Mendivil. For All Souls, ni Mr. and Mrs. Rose Garcia Noarin and family. Ki Manuel, Anita, and Manuel Marlo, kan Lanuza family. Ki Azucena, kan Rukuyan family. Asin ki Eduardo, ni Julian Bontile. Sa giraray mga tugang ko ki Kristo, Diyos marhay na hapon po sa Indugabos. Ngunyan, Biyernes kan ika-11 simana sa ordinaryong panahon. Magtirindog po. Good afternoon. Good afternoon to Father. Sa ngaran ka nama, kan aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Aldaw na Biyernes, special niya ito idinudulot ining Santa Misa sa pag-aram sa Sagrado Corazon de Jesus, siringman sa paghagad kan tabang asin pamibi ni San Padre Pio para sa satuyang mga urual daw na pangangaipo. Pagpasalamat man asin pag-umaw sa Diyos sa mga biyaya na padagos niya itong inaako sa urual daw. Sa tabang asin intersesyon ni San Padre Pio. Ngunyan sa tuya pong rumdumon asin pagsulsulan an sa tuyang mga kasalan. Tanganing kita gabos na uya digdi magkanigong magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang masabi, nagkukumpi sa lako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako ni makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangatsi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamipi sa kagurangnan tayong Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay, dadaing kasagkoran. Amen. Maranatha,
mamibi kita. O Diyos, kusog kan mga nagsasarig sa imo, kaugaying dangugaan sa mong mga pakimaherak, asin hulit akon mayo ka, an kaluyahanin tawo mayong mahahaman. Danay mong iwaras ang tabang kan sa imong grasya, tanganing sa pagutob kan mga tugon mo, mapaugmami ika sa buot asin sa gibo. Huli kay Jesucristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Ginuno sa ikaduwang surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Huli tadakol ang nagpaabaw-abaw, sosog sa mga bagay nin kinaban. Ako man magpapaabaw-abaw. Minsan ikakasupog niya mo. Sinasabi ko na kami garong nagmaluya para sa indo sa bagay na ini. Kung sa ano man na bagay, igwanin nangangahas, karungawan na ang sinasabi ko. Ako man nangangahas. Mga Hebreo sinda, iyo man ako. Mga Israelita sinda, iyo man ako. Mga aki sinda ni Abraham, iyo man ako. Mga surugoon sinda ni Kristo, iyo man ako. Talagang rungaw gayud ako, kung sabihon ko na urog ako kisa sa inda. Urog hulita, urog ang sakong naginibo. Dayaday akong ilinaog sa bilanggoan. Dayaday na hinampak. Dayaday na nasa pag-alaman na gadanon. Makalima akong nag-ako nin tulong-pulo. May siyam na hampas sa kamot kan mga Hudiyo. Ako makatulong binadulan. Makasarong ginapo, makatulong nalunod, sarong aldaw asin sarong banggi, naglataw-lataw sa dagat. Ako danay na nasa pagbaklay, danay na nasa pag-alaman sa mga salog, sa kamot nin mga tulisan, sa kamot nin sakong mga kahimanwa, sa kamot nin mga pagano, pag-alaman sa banwa, pag-alaman sa lantad, pag-alaman sa dagat, pag-alaman na hali sa sinasabing mga tugang. Ako nagtrabaho asin nagpagal. Mga bangging daing turog, ako nagutom asin napaha. Dakol na mga aldaw, dai akong kinakakan. Ako nagtios nin lipot, huli sa daing ginugubing. Dai ko nasasabihon, an iba pang mga bagay. Inian sa kuyang ikinapupurisaw aro-aldaw. An pag-alaman kan gabos na mga simbahan. Si Isay ang nagihelang, na dai nagihelang. Si Isay ang nasingkog sa kasaalan, na ako dai nakulangan. Kunbaga, nagpapaabaw-abaw, ipinagpapaabaw-abaw ko ang sakong kaluyahan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa gabos na kasakitan, ililigtas ni Diyos ang banal. Sa gabos na kasakitan, ililigtas ni Diyos ang banal. Pag-uumawan ko ang kagurangnan sa gabos na panahon. An sa iyang kaumawan, danay na uya sa sakong nguso. An sakong kalag mag-uugma sa kagurangnan. An mga nagtitios, magdangog asin mag-ugma. Sa gabos na kasakitan, ililigtas ni Diyos ang banal. Ipagmuraway nindo ang kagurangnan sa kaibahan ko. Sarabay na irukyaw niyato ang sa iyang ngaran. Hinanap ko ang kagurangnan asin dinangog ako. Ilinigtas ako sa gabos kong natatakotan. Sa gabos na kasakitan, ililigtas ni Diyos ang banal. Maghiling kamo sa iya asin kamo maliliwanagan. An sa indong lalawgon dai masusupog. An dukha nagkurahaw asin dinangog nin kagurangnan. Ilinigtas sa gabos niyang kahorasaan.
Sa gabos na kasakitan, ililigtas ni Diyos an banal, an pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. Kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong Pagrukyaw kan espiritu. banal na Ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa katawuhan, dai ka mo magtipon nin mga kayamanan sa daga. Kayamanan na binubukbok, tinatakla, asin hinahabon. Magtipon ka mo nin kayamanan sa langit. Duman daing bukbok, asin daing takla, asin daing parahabon na masalakat, asin mahabon. Hulit akong hain, an kayamanan mo, yaon man duman ang puso. An mata, iyo an ilaw kan hawak. Kung an mata nindo malinaw, an hawak nasa kaliwanagan. Alagad kung an mata nindo malabog, an hawak nasa kadikduman. Kaya kung an liwanag na yaon sa indo madiklom, dakulang dayo an siring na kadikluman. Mga tugang kong namumutan, marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Direktang message o mensahe kan sa tuyang Ebanghelyo, hali mismo sa nguso kan sa tuyang kagurangnan. And I suppose this is a very good reminder sa lambang saro sa tuya, mantang kita nabubuhay kasi naglalakbay digdi sa kinapan. Dagugunta po ang tataramon kan sa tong kagurangnan. Dai kamo magtipon nin kayamanan sa daga. Kayamanan na binubukbok, tinatakla, asin hinahabon. Magtipon kamo nin kayamanan duman sa langit. Kan binasa ko ini kasubanggi, sarong classic story ang luminaog sa sakuyang isip. Itong sarong istorya na pinag-istorya nin sarong obispo in one of his homilies, kang high school kami. Siguro it was a funeral mass. Nagsermoni ning obispo, pinunan niya sa sarong istorya. Ini po ang istorya. Sarong mayaman na babae, gabos na kayamanan na pwede mong ma-imagine, mantang yaon siya digdi sa daga, igwa po siya. Malata, nagkapiraan sa iyang mansyon, asin kada hiro niya, igwa siya nin katabang, nagkapiraan sa iyang sasakyan, to put some exaggeration sa story. Iba ang tigagamit niyang sasakyan pag mapasiring siya sa mall. Iba man ang tigagamit niyang sasakyan pag madyan siya sa puro, tanganing mag-walking or sightseeing. Arong po siya kayaman. Ang sa iyang harong, centralized, air condition, pati ang CR. Arong siya kayaman. Kaya lang, according to the story, nagadan po ining babaying ini. And she went directly to heaven. And when she reached heaven, she was ushered by Saint Peter. Sinalubong siya ni San Pedro, asin sinabihan siya, Madam, digdi po ngaya sa langit, itutukdo ko po sa imo kung sa ka maistar. Madya, magsabay ka sa kuya. Kang nagbukas po so pinto kang langit, nahiling tulos kan babayi, darakulang harong, mga mansyon. Sabi kan babayi sa sadiri niya, siguro naman, saro kan mga mansyon na ini, itatao sa kuya San Pedro. Taaram niya, kanyaon pa ako sa daga, mayaman akong marhay. But to her disappointment, not one of those houses na sinabi ni San Pedro, dyan ka ngaya po, maistar, madam. Asin sa indang pagpadagos paglakaw, nahalata kang babayi, sige ang sadit kan agihan, sige ba nang saradit kan mga harong? So dating mga mansyon, bungalo na sana.
Sabi kan babae, pag abot duman sa part na ito, okay lang. Kung inisaro kan mga bunggalo, itao sa kuya, pagtsatsagaan ko na. Anyway, solo naman lang akong mabubuhay sa harong na iyan, okay lang sa kuya. Pero namundo po siya, nabako, o dailamang ni Saro, kay itong mga harong na ito, na tinukdo sa iya si San Pedro, tanganing iyuan sa iyang maging istaran sa langit. Sige ninda padagos paglakaw, hanggang nakaabot po sinda sa sarong iskinita. Ay sa dulo kang iskinita, may nipahat na daing ibang yaon duman, papag, na iyo na ang padagos na sa iyang turugan. Sabi ni San Pedro digdi sa babae, Madam, digdi ka ngaya po maistar sa langit. Naturally, nag-react sa babae. Hindi mo ba ako kilala, Saint Peter? Dahil mo aram na ako kang yaon pa sa daga, mayamanon akong baray. Dahil ako mga naturog dyan sa papag na iyan. Air condition ang kwarto ko, water bed pa ang sa kuyang kama. Ngunyan, papahigdaon mo ako sa papag. Ini po susimbag ni San Pedro. In fact, St. Peter was very apologetic. Sabi niya, sorry po, madam. Pasensya ka na. Ini po kayang nipahat na ini. Iyo po sa nangyayari ang naabot kan mga materyales na pinadara mo digdi sa langit. Ay kaman ngayon nagpadarang pako, kabilya, simento. Kaya dahil makakahaman nin mansyon o bunggaluman lamang. Ang nahaman sa na po, madam, iyo ini, payag-payag, kubo. Ano po ining mga materyales na pigpapadarata sa langit? These are our good works. These are our, sabihon ta, mga karahayan na ginibuta sa satuyang kapwa, sa tuyang relasyon sa mahal na Diyos. Ang pagtao niya to din panahon para sa iya. Ining mga sakripisyo na inaatubang ta sa satuyang buhay, ini ang mga materyales na pinapadara niya to sa langit. So a good lesson to learn from this story is that let our heart, while still on earth, seek riches that endure. Bako itong kayamanan, sabi ka ni Ebanghelyo, na binubukbok, tinatakla, as in pwedeng hapunon. And to obtain God's wealth, kayamanan kan mahal na Diyos, we do not have to go far. Day taman kay puhan mag-abroad, day taman kay puhan magrayo pa. You might find them just in front of your door. By sharing our blessings to the poor, to the needy, and the helpless, there you become rich before God. So, rumdumunta po ini, na mga bagay na ini, kapag-abot kan panahon na inapod na kita kan sa tuyang kagurangnan, nabawion niya na ang sa tuyang buhay, not a single penny we could even carry with us. Dahil inisaro na kayamanan, daga, ining mga titulo, posisyon na igwa kita, ining kapangyarihan na igwa kita. In fact, hilingon nindo ang gadan, maski sapatos niya, dahil niya nga nadadara. Nakahiling na kamong gadan na nakasapatos, ako yun ang obispo. But most of these people who died, mayong nadadara, mayong nadadara, kundi itong mga karahayan na sa iyang inibukan yaon digdi sa daga. Ang madadarata po are the good things we have done. Ang madadarata po, itong pasalamat kan mga tao na natabangan niya to. Ang madadarata po, itong mga bunga kan sa tuyang mga sakripisyo. Itong marhay na reputasyon na pinaghigawa niya to. Mantang yaon pa kita digdi sa kinaban. And of course, the endless hours we spent in prayer. The endless hours we spent sa paghingawan na isabuhay po sa tuyang pagtupot. Kaya hanga ako sa Indo, paragal ka mo hali sa trabaho, hali sa eskwela. But we find ourselves in front of God, in the presence of God, to praise Him. Saro po ini kan mga balon
na pwede tang darahon. These are the real treasures, mga totoong kayamanan na magdadanay, as in madadara niya to, maiba sa tuya, pag-abot niya to sa langit. So suggestions, I would like to make some suggestions. Paano ta mai-aplikar na marhay ini sa tuyang ebanghelyo? First, I think these are good reminders, and at the same time, sabihon ta pag-agyat sa tuya. Number one, dahil mo ipagsakripisyo ang mga marhay na relasyon, pagtiripon-tipon over our efforts to have money. Minsan may tiripon, habo mong mag-iba. Takaipuhan ko ngayong magtrabaho, dahil ngaya ako makakalib. Dahil mo nang pagsakripisyoan sa imong pamilya over your career or over your ambitions. Nabasa ako sa Facebook, sabi duman, kung magadan kang unyan, dahil kang kakatrabaho mo, sa aga, may kapalit ka na po. Dahil mo na-realisar, ang kumpanyang tigtatrabahuhan mo, na nagkakandarapa ka, na magtrabaho hanggang maghirilang ka, pag nawara ka po, sa aga, may ma-apply kan sa imong posisyon, papalitan ka na ninda. So never sacrifice. Give more importance to your family. Give time for them over your career and personal ambitions. And last, do not be blinded by money at the expense of the more important things in life, especially our relationship with one another, our relationship with our family, our relationship with God. Lalong-lalo na ang paghinguan ay sa buhay at sa tuyang pagtupod. I think it is in this way na maisa sa buhay kaining pag-agyat ka ni Ebanghelyo. Magtipon nin kayamanan sa langit. And therein then, we can be deserving of heaven. See you in heaven. Amen? Sagaran ka naman, Aki, as in the Espiritu Santo. Amen. Magpamibi kamo mga dugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asing kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asing kambilog niyang banal na simba. Diyos, namimibi kami na hulikan kakanon kan mga atang asin hulikan sakramento ngunyan, pinapakusog asin binabago mo ang kamugtakan nintawo, magtugot ka, nadai magkulang ang tabang kan mga ini, sa samong mga hawak asin kalag, huli ki Kristo, na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso, Initaas mi na sa magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan,
nadaing kasagkoran. Ginibo mo ang gabos na sangkap kan kinapan, asin hinusay ang mga paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tawo, hinimo mo sa ladawan mo, asin ipinasakop sa iya ang gabos nangangalasan kan mga bagay. Tanganing siring sa namamahala, magin kagurangnan kan gabos mong linalang, asin sa atubang kandarakula mong gibo, padagos na mag-omaw sa imo. Uri ki Kristo na sa mong kagurangnan, kaya kay riba kan gabos na anggeles, kami nag-oomaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Sa imo kamunawayan, sana sa kaitasan, sana sa kaitasan. Palalangan minadigdig sa ngaran kan kagurangan. Hosana, Hosana sa kaitasan, Hosana, Hosana sa kaitasan, Hosana, Hosana sa kaitasan. Kagurangnan ni kanang gadan banal, burabo din kabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, kasin pagpasalamat binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, kasin magkakan kaini, taynian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis, sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pag-ibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkabuhay mo liwari pinapahaya, sagod na ikahamag ito. Kaya kanina nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kat tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan, ta nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong papa, si Leon, kan sa mong obispong, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwan. Special kong ipinapamibian kapahingaloan kan kalag ni Oscar. Siya, asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, kan sa iyang esposo. Kan makabanal na apostoles, kaibahan si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, kaibahan si San Padre Pio,
Nakaidtupan, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya. Sa imo, Diyos, sa mga makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ang samong kakanon sa alwaldaw, itaom mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan, sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pangkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin mandigtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahon. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, ibinawalat ko sa ido, ang sa kong katuninongan itinatao ko sa ido, hari paghilinga ang sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya, ang katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa indo. Asin sa imong Sa tuya espiritu. mo niya na hira sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, al sa tuyang kayamanan, siya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang karong, lagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar.
Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, siring kaining sa imong banal na komunyon na inako mi, na nagpapahayag kan pagkasaro din mga paratubod sa imo, magbunga man ini kan pagkasararo sa imong simbahan. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Salamat po sa ito kapos. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyon ang lugod kita gabos, kan Diyos na mamubuton, asin mahiharakon na nama, ang aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang bisa. Salamat sa Diyos. Let us pray the Angelus. The angel of the Lord decreed unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray.
Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, made by his passion and cross, be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Good evening. Good evening to